Ríkislögreglustjóri hefur virkjað viðbragðsáætlun vegna komu flóttafólks frá Úkraínu. Stjórnvöld áætla að 1000 til 1500 manns komi hingað til lands á næstu vikum. Bandaríkjamenn ætla að banna innflutning á jarðefnaeldsneyti frá Rússlandi. Búist er við að eldsneyti hækki enn meira í verði. Tvöfalt að þá raforkuframleiðslu til að unnt sé að ná fullum orkuskiptum og auka framleiðin í orkusveknum iðnaði. Þetta er niðurstaða starfshóps umhverfisráðherra. Tíundi hver Íslendingur er með COVID, formaður farsóttanefndar segir þau verða verst úti sem mest var reynt að verja. Ákallið sent til almennings um aðgæslu. Í stærri endurnýjaðri fiskimjölsverksmiðju síldarvinnslunar í Neskaupstað verður notuð ný bræðslutækni. Aðferðin skilar hreinna mjöli og lýsi sem hentar til manneldis. Gott kvöld. Ríkislögreglustjóri hefur virkjað viðbragðsáætlun á landamærunum vegna móttöku flóttafólks frá Úkraínu. Viðbúnaður hefur verið færður frá óvissustigi á hættustig. Með virkjun viðbragðsáætlunar er fyrst og fremst verið að tryggja að hægt verði að taka á móti flóttafólki með sem bestu móti. Viðbragðsáætlunin gerir til dæmis ráð fyrir þeim möguleika að opnuð verði fjöldahjálparstöð. Stjórnvöld áætla að 1000 til 1500 manns frá Úkraínu komi hingað til lands á næstu vikum. Forsætisráðherra segir að sveitarfélög, einstaklingar og félagasamtök hafi sent skýr skilaboðum að þau vilji leggja sitt af mörkum. Flest ríki Evrópu undirbúa nú komu flóttafólks frá Úkraínu í stórum stíl enda hafa þegar rúmlega 1,7 milljón flúið landið frá því innrásin hófst. Hér á landi er einnig búist við fjölda fólks. Við erum ekki með áætlanir, en ég meina við erum með spár sem gera ráð fyrir því að þetta geti verið 1500 manns bara á næstu vikum. Katrín segir móttöku flóttafólks frá Úkraínu rædda á hverjum ríkisstjórnarfundi. Það sem við höfum verið að gera er að setja niður ólíka hópa í stjórnkerfinu til þess að þessi móttaka geti gengið sér snurðu lausast fyrir sig. Augljóslega er hér að ræða miklu meiri fjölda en við höfum venjulega von á. Þannig að það skiptir náttúrulega gríðarlegu máli að þetta geti gengið sem best fyrir sig og það er komin aðgerða stjórn sem Gylfi leiðir og síðan eru ýmsir hópar innan stjórnkerfisins sem hérna er að vinna þessu svona úr ólíkum áttum. Til að hægt sé að taka móti slíkum fjöldafólks veita því húsaskjól og hjálpa því að aðlagast lífinu í nýjulandi þarf samhent átak. Við erum í raun og veru búin að fá mjög mikil og skýr skilaboðum það bæði frá sveitafélögum, einstaklingum og félagasamtökum og fólk vill leggja þetta mörkum og okkar verkefni núna er raun og veru greið úr því halda utan um þessi boð og skipuleggja það þannig að það geti gengið sér best. Bandaríkjamenn ætla að banna innflutning á jarðefnaeldsneyti frá Rússlandi. Íslendingur í Úkraínu segir erfitt að verða vitni að hernaði Rússa í landinu og að mikil sorg ríki. Hann vill að þjóðarleiðtogar geri meira en að fordæma árásirnar. Við vörum við myndum í þessari frétt. We're banning all imports of Russian oil and gas and energy. That means Russian oil will no longer be acceptable at US ports and the American people will deal another powerful blow to Putin's war machine. 8% af olíu í Bandaríkjunum kemur frá Rússlandi. Í Bretlandi verður innflutningur á olíu frá Rússlandi minnkaður til áramóta og þá verður honum hætt. Aðildarríki Evrópusambandsins ætla að minnka innflutning á gasi frá Rússlandi 2/3. 40% gas í ríkjunum kemur frá Rússlandi. Búist er við verðþækkunum vegna þessa. Í dag tókst að koma íbúum í rútum frá borginni Sumi í austurhluta Úkraínu og frá Irpin, borg í nágrenni við Kýf. Á báðum stöðum hafa almennir borgarar týnt lífi í árásum Rússlandshers. Úkraínsk yfirvöld segja Rússa ekki hafa staðið við vopnahlé á vegum frá Mariupol. Yfir 2 milljónir hafa flúið land að því er flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna greindi frá í dag. Óskar Hallgrímsson ljósmyndari býr í Kýf með eiginkonu sinni og þau meta stöðuna daglega. Hann segir rólegtar núna enda vergi úkraínski herinn borgina vel. 3 rússneskar herþotur voru skotnar niður í útjaðri borgarinnar síðasta sólarhring. Þá séu öruggar leiðir úr borginni og lestaferði til Lviv í vestri og nokkurra tíma fresti.
Óskar var á lestastöð í fyrradag að mynda og segir rólegra þar nú en fyrstu daga innrásarinnar. Það var þetta sorg, náttúrulega mikið að ættingum að kveðja hvort annað og mikið að kallmönnum sem sitja eftir og senda konu og börn eitthvað vestu. Eins og staðan ætlar Óskar að vera áfram í borginni en það erfitt að leggja í flóttafur í vesturátt. Ég meina, ég vil miklu frekar sofa í rúminu mínu hér heldur en að vera að sofa í einhverju tjaldi á lestastöðinni í Lviv, sko. Og ég upplifi mig alveg örugganinn. Það bara þannig. Það bara, borgin svakalega vel varan og það sást bara hérna í gær, til þess að með þessar fótur sem voru skotnir niður. Hann segir ekki nóg að þjóðarleiðtogar fordæmi árásir Rússa. Þýðir ekkert að fordæma þessar árásir. Við þurfum bara pening, við þurfum vopn, við þurfum hjálp. Rússneski herinn gerði á sunnudag linnulausar árásir á almenna borgara í Irpin, borg í 40 km fjarlæg frá Kýf. Óskar segir engin hernaðaleg skotmörk þar og að meiri hluti íbúa sé ungt fólk, nýbúð að kaupa sína fyrstu íbúð. Móðir og tvö börn sem voru á flótta með helstu nauðsynjar í töskum biðu bana í árásunum. Það rosa erfitt að sjá þetta og vera vitna að þessu og finna, þú veist, finna hérna í þjóðinni hvað mikil sorg. Það samhug og baráttu vilji en þetta er svakalegt sár sem er að myndast um að sjá allt þetta. Margeir Pétursson sem starfar í Úkraínu segir Rússa hafa misreiknað sig herfilega þegar þeir töldu að þeim yrði tekið fagnandi í rússnesku mælandi borgum Úkraínu. Átökin 2014-15 þjöppuðu þjóðinni algjörlega saman og þarna var Rússar misreiknað sig gersamlega að úkraínski herinn, þó hann sé ýmsuleiti vanbúinn, þá gífurlegur baráttu vilji og það eru á hverjum degi eins og í Lviv, þá eru 400 manns að skrási í herinn sem sjálfboðarlegar og fólk menna á öllum aldri og menna átt að sá því að og útbreytur miskilningur hér á landi að menn halda það af því að menn hafa rússnesku sem móðumál að þeir vilji ganga í Rússland. Minnst okkur til helmingur úkraínska hersins, það eru menn sem hefa rússnesku móðumál og það er bara ekkert samræmi þarna á milli. Margir segir svo virðast sem rússneskt innrásarlið hafi talið að íbúar Harkiv og Mariupol myndu taka þeim fagnandi sem sé fyrra. Fólk hafi enn vart átta sig á því að frændþjóð eins og rússar ráðist á Úkraínu með þvílíku offorsi. Gamaldags heimsvaldastefna frá 19. öld eigi ekkert erindi inn í Evrópu nú. Hver heilvita maður sjái það? Og vera að reyna að ná landsvæðum með því að sprengja íbúarhúsnæði og myrða saklaust fólk og börn. Algjörlega fráleitt. Bank Lviv, sem margir veitir forstöðu, er með fjölda útibúa í Úkraínu. Útibúin í Kænugarði var lokað þegar innrásin hófst, en önnur eru enn starfandi. Seðlabanki Úkraínu setti strangar hömlur á úttektur úr bönkum þegar innrásin hófst. Og fólk getur tekið jafnvirði 400.000 króna íslenskra á dag út af sínum reikningum. Gjaldeyrisreikningar eru frosnir. Og það sé nú hægt að eitthvað búið að þýða það og við megum ekki selja dollara eða evrur fyrir úkraínska gjaldmiðlinn, það er bannað. Þetta er gert til að tryggja að nægur gjaldeyrisforði sé í landinu. Gripið var til sömu ráða í fyrri stríðsátökum 2014 og 2015. Já, það sem við óttumst er að hernum rússneska er að ganga mjög illa. Hann er orðið fyrir gríðalegu mannfalli og tjónum á skriðdrökum og flugvélum. Og núna þá gæti blasa við að þeir fara að beita sömu aðferðum og í seinna Tsjetsjeníu stríðinu og svo í Sýrlandi fyrir 5 árum að þeir fara bara að sprengja íbúakverfi og borgir í tætlur. Og náið þar einhvers konar sigur, þegar ég veit ég hvort þeir telja það vera sigur. En ég held að almenningur í Rússlandi hljóti að rísa upp gegn þessu í meira mæli en nú er. Þá að öðrum málum. Afla þyrfti tvöfalt meiri raforku til að hætta að brenna jarðefnaeldsneyti. Þetta er niðurstaða starfshóps umhverfisráðherra. Ráðherra segist ekki að hafa tekið afstöðu til þess hvort reisa í stórar vatnsaflsvirkjanir. Íslendingar fá rafmagn úr vatnsafli, jarðvarma og einhverju leit úr vindorku. Umhverfisráðherra fékk í dag skýrslu starfshóps sem að skipaði. Hópurinn lagði mat á orkuþörf samfélagsins. 6 sviðsmyndir eða möguleikar eru settir fram og allir nema einn gerir ráð fyrir að Ísland þurfi meiri orku.
Í fjórum tilvikum gert ráð fyrir að náð verði markmiði ríkisstjórnarinnar full orkuskipti. Það að Ísland hætti allri notkun jarðefna eldsneytis á næstu 18 árum. Ef stemt að þessu marki og einnig gert ráð fyrir að aukin framleiðni verði í orkusæknum iðnaði, þarf að afla ríflega tvöfalt meiri orku en nú gert, eða 125%. Þá segir að orkuþörfinni verði mætt með betri nýtingu á orku, orkusparnaði, afl aukningu núverandi virkjana og með viðbótar virkjunum. En þetta leiðin sem verði farin að tvöfalda orku framleiðsluna hér innanlands? Það liggur fyrir að þetta þarf við ætlum að ná orkuskiptunum. En núna þurfum við, það eins og að marga leiðir að því marki. Og þetta ekki stefna, þetta eins og að stöðu skýsla, dregur fram þessa hluti eins og eru. Og núna það þingsins og ríkisstjórnarnar að vinna úr þessu, hvernig best að þessum málum staðið. Mér finnst það mjög líklegt að það þurfa að virkja þetta í kringum 100 megavött í plús í uppsettu afli á ári. Bæði fyrir orkuskiptin og til þess að undsi að efla útflutning með ýmiskunar nýsköpun í framleiðslu. Við höfum verið að rannsaka, við höfum verið með nýsköpun og fjárfesta og viljum við hætta þessu eða viljum við halda þessu áfram til þess að bæta lífskjör í landinu og þetta snýst málið. Ert þú þeirra skoðunar það eigi að fara í bara að reisa hérna stórar vatnsaflsvirkjan umfram það sem þegar hefur ákveðið? Ég hef ekki tekið afstöðu til einstakra virkjana kosta. Já, við erum stöttið í húsakynnum landverndar. Auður, nú ertu búin að kynna þessa skýrslu. Ertu sammála þessa niðurstöðu 125% meiri orka sem þarf til að fara í orkuskiptin og auka útflutninga og orkusæknum iðnaði? Nei, alls ekki. Þetta náttúrulega bara spurning hvaða ákvarðanir við tökum. Með þessari ákvörðun, ef að þetta verður úr, þá erum við að taka ákvörðun að fórna íslenskri náttúru og ég get ekki ímynda mér að Íslendingar líti þá ábyrgð sem þeir bera gagnvart íslenskri náttúru sem einstök í heiminum svo léttvæga að þeir séu ekki tilbúnir að leggja neitt á sig til þess að verndana og forðinni frá eyðileggingu. Nú segir formaður starfshópsins að ef við ætlum að bæta hér lífskjör að þá þurfum að fara í þessar aðgerðir að auka orkuna svona mikið. Ertu ekki sammála því þá? Kannski ef eina markmiðið þeirra að auka fjárhagslegt bolmagn þeirra sem ríkari eru, jú, þá kannski. En lífsgæði felast í svo miklu meira. Það eru gríðaleg lífsgæði að hafa aðganga þessari einstöku náttúru. Það eru lífsgæði að geta sýnt vinum sínum erlendis frá þessa einstöku náttúru sem við búum hérna yfir og verða fyrir jafnvel andlegri vakningu af þessari einstöku náttúru stunda inn útivist og bæta lýðhelsu sína með henni. Þannig að nei, ég alls ekki sammála því heldur. Einmitt, og þeir sem vilja kynna sér skýrsluna geta farið inn á vef stjórnarráðuneytisins, stjórnarráðsins. Og beinti við í Kastljósið Baldin, þið ætlaði að halda áfram orkuumræðunni þar. Já, við fáum Guðlaug Þór Þórðarson umhverfis orku og loftslags ráðherra til okkar og ætlum að draga fram hvernig hann sér framtíðina fyrir sér þegar kemur að orku þörf og orku framleiðslu á Íslandi. En við heyrum líka viðtal við fyrir varaborgarstjóra Irpin í Úkraínu sem ein þeirra úkraínsku flóttamanna sem komin til landsins. Hún fekk í morgun sendar myndir á húsinu sínu niður sprengdu eftir að hafa flúið með manni og tveimur börnum. Takk fyrir það, Baldvin. Stærsta COVID-bylgja sem nokkur hefði getað ímyndað sér gengur nú yfir Ísland aðsögn formanns farsóttanefndar. Allir verða að leggjast á eitt til að verja viðkvæma hópa. Á Landspítalanum reynt að leysa málin frá klukkutíma til klukkutíma. Tæplega 40.000 Íslendingar eru nú smitaðir af COVID. Formaður farsóttanefndar segir grátlegt að nú verði sá hópur sem hvað mest var reynt að verja verst úti. Nú að smitast fólk sem með undirliggjandi sjúkdóma, fólk sem ónæmisbælt, líffæraþegar og svo mjög mikið af mjög fullorðnu fólki sem býr heima og sérum sér sjálft en þolir illa eins og fullorðið fólk gjarnan gerir að fá sýkingu, fá hita og verður til þess að það verður veikt og það þarf að fara leggjast inn á spítala og það getur verið svo afdrifaríkt fyrir þennan aldraða að leggjast inn á spítala og getur leitt í færniskerðingar og mögulega til þess að hann komist ekki heim aftur. Hildur Helgadóttir segir þá birtingarmynd sem blasir við inn á Landspítala slæma
og ekki fara saman við þá mynd sem dregin sé upp af ástandinu úti í samfélaginu. Erfitt sé að horfa upp á að fólk átti sig ekki á að það smiti vini og ættingja sem hafi haldið sig til hlés. 60 manns liggja inn á Landspítala með virt smit og í einangrun. Ættingja skortistundum skilning á heimsóknarbanni. Og þetta alveg gríðarlegur fjöldi og þetta gríðarlegt álag og COVID-deildirnar okkar eru troðfullar og svo fólk í öllum húsum. Erfitt að ráða við hvern einasta dag, segir Hildur, og staðan sé erfið víða land. Það hafi verið í tísku að segja að þetta sé ekki neitt, en engu að síður sé margt fólk sár lasið. Ákall Landspítalans í dag fyrst og fremst bara til almennings, bara til að hver og einn passi sig að nota grímurnar, að gæta handhreinsun, að gæta fjarlægð, ekki bara láta eins og COVID sé ekki til. Við erum hérna í einhverju allra stærstu bylgju sem nokkur maður hefði getað ímyndað sér og fólk verður bara, það verða allir að hjálpa stað við að passa þá sem að standa höllum fæti og minna mega sín. Það rigndi hressilega á höfuðborgarbúa í dag og fráveitukerfi höfðu sumst þegar ekki undan. Talsvert tjón var vegna leka á flóa. Veðri heldur áfram að leika landsmenn grátt. Skýr frá enn einni lægðinni gengu yfir landi í dag með tilheyrandi umhleypingum. Einhverjir hafa eflaust fagnað þessari miklu rigningu í dag, sé kannski fram á betri færð og að losna við skafla eins og þennan loksins og klaka eins og þennan. Rigningin í dag dugði ekki alveg til en hlýindin unnu þó eitthvað á klakanum og snjónum sem safnast hefur upp. Mikil hláka var í borginni sem var ansi blautum tíma og slökkviliði stóð í ströngu við að sinna útköllum vegna flóða og leka. Við erum búin að fara í einhver 10 útköll í dag, sérstaklega í Hafnarfirði, það var erfitt ástand þar. Þar hafði bara fráveitukerfið ekki undan og flæddi upp úr niðurföllum í þó nokkrum kjöllurum. Síðan var í Vogakörinu en það var reyndar það sprakk veitulögn þar, flæddi inn í tvo kjallar inn í geymslur. Og þeir svo að það hafi bara verið mjög mikið flóð þar og þó nokkrar skemmdir. Þá safnaðist mikið vatn fyrir á nokkrum köflum á Reykjanesbraut og stórir pollar mynduðust á götum borgarinnar. Meðan við bara venjulegan dag þá er þetta mikið, en við höfum oft séð það mikið verra líka, sko. Svo að hérna, þetta var ekkert allslemt. Hafið þið alveg undan við að sinna þessum útköllum? Já, við réðum við þetta núna. En þú veist, hefði þetta verið mikið meira, þá hefur kannski átt erfitt. Öll norður, blóðmerabóndi í Vastal þvertekur fyrir að blóðtaka úr fylfullum merum geti talist dýraníð. Hann sjálfur með 10 mera í blóðtöku og samfærður að þær lifi góðu lífi. Þær hafa marg sagt mér það að verið blóðtöku sé ekki dóska líf fyrir þær. En þær hafa líka sagt mér að ef að það kostnaðurinn að vera klukkutíma ári í blóðtöku, þar að segja í bás, og fá að vera 365 daga í haga frjálsar með fólöldin sín, þá eru þær tilbúnar og ég trúi þeim betur heldur en flestum öðrum. Mikil umræða hefur verið ágæti blóðmera halds eftir að svissnesku dýravendunarsamtökin Animal Welfare Foundation birtu heimildarmynd blóðmera hald á Íslandi. Þar mátti sjá slæma meðferð á fylfullum hryssum sem meðal annars voru barðar með járnstöngum og spýtum. Kristján segir frávik alltaf geta komið upp. Þetta er náttúrulega ekki skemmtilegt að horfa á þetta, en það sem ég veit og hérna, þekki vel til, að þá veit ég að þetta voru undantekningar og frávik sem að þarf að reikna með og bregðast rétt við. Hvað eru þær margar? Þetta sé ekki 37 hérna, ég verið með svona 40-50. Einhverjir hafa bent á að burt sér frá aðferðum sé svo aðgerð að taka blóð úr hryssum dýraníð. Því Kristján ekki sammála. Ég hef spurt mínar hryssur og þær eru alveg á því að þær eru til í að leggja þetta á sig til þess að fá það sem að fylgir þar að segja vera með folaldinu og frjálsar í haga. Þú talar eins og segir, leggja þetta á sig. Heldur þetta sé mikil kvöð? Ég held að þær hafi engan áhuga að taka þátt í þessu frekar heldur en að ég hafi séð tamin hross stinga höfðinu í beislið. Kristján hefur stundað blóðmera hald í 7 ár og segir þá mynd sem dregin upp í myndbandinu ranga. Þú sýnir áróðsmyndband sem er tekið með földum myndavélum safnað saman í einhverja fleiri klukkutíman, klippir út úr 2 sekúndur þar sem aðgerðin sést í afar
óhagstæðu ljósi og það er ekki skrítið þó fólk bregði og margir hafi hátt. Það er bara fullkomlega eðlilegt. Þetta hefur þetta beðið ákveðna álitsnekki í svona almanna umræðu. Er einhver framtíð í þessu? Já, ég held það. Bændur hafa lifað af móðuharðindi, eldgos, hafís og alls konar óáran af mannavöldum og þeir munu lifa þetta af. Síldarvinnslan er að endurnýja fiskimjólsverksmiðju sína í Neskaupstað með nýrri tækni sem skilar hreinna og verðmætara lýsi og mjöli. Þetta skapar tækifæri til að auka verðmæti og afurðirnar má selja bæði til manneldis og í gæludýrafóður. Í Neskaupstað er risin ný 2000 fermetra bygging á athafnasvæði síldarvinnslunar sem ætlað er að hýsa stækkaða fiskimjólsverksmiðju fyrirtækisins sem og nýja minni verksmiðju. Í þeirri smærri verður notast við nýja bræðslutækni sem fyrirtækið Héðin hefur þróað. Þetta er svokölluð HPP-verksmiðja, svo fyrsta sinnar tegundar hér á landi og svo afkastamesta. Hingað til hafa þær aðeins verið í minni útgáfum, um borð í vinnsluskipum. Þetta er aðeins ný nálgun á ferilinn, svona aðeins nýrferil. Það helsta í því er að hérna, ná lýsinu fyrir út í ferilinn, þannig að minni meðhöndun á lýsi. Við teljum við sem að ná svona hreinni og betri afurð fyrir vikið, geta herrið á nýja markaði, bæðið með mjöli og lýsi. Í dag er flestar okkar afurður að fara í laxeldisfóður og það er tækifæri í manneldisfóðri líka. En torga menn svona miklu lýsi? Það verður svo bara komið ljós og gælindir á markaðan líka opinn, þannig að það er á nóg að taka. Brátt rís svo nýi skorsteinninn. Hann um 40 metra hár sem dregur úr lykt frá verksmiðunni. Fullbúin með stækkun mun hún anna næstum 2400 tonnum á sólarhring, sem aukningum 1000 tonn á dag. Kosturinn við að hafa tvær verksmiður og aðra minni er sá að hægt er að vinna stanslaust, þannig að hráefnið býður aldrei. Við vorum að safna upp í 23 daga og vinna svo í slöttum með tilherandi kostnaði við að starta upp verksmiðuna. Nú með þessara litlu verksmiðu þá er hún stíluð til þess að geta keyrt jafnt og þétt á meðan að frystihús er í gangi á afskurðinu það. Ætlunin er að vera með talsverðan orkusparnað í þessu verkefni. Veður, það herðir á vindi austanlands í kvöld þegar að skarft lægðardrag kemur upp á austurströndinu og leita norðvestur yfir landið. Veðurstofan hefur gefið út gula hvassviðris viðvörun á austfjörðum af þeim sökum. Annars staðar verður veður skaplegra, þótt vissulega geti gert lítilsháttar úrkomu og köflum, skrifar Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer nánar í veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Það verður allt undir á Ásvöllum næstu daga og mikil handboltaveisla. Á morgun ræðist hvaða lið munu mætast í bikarúrslitum karla. Hilmar Snær Örvarsson segir undirbúning hafa gengið vel fyrir fyrstu keppni á Ólympíumóti fatlaðra. Íþróttafólk frá Úkraínu hefur verið sigursælt á Ólympíumótinu í Kína. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá er það helstu atriðin í fréttónu hjá okkur í kvöld. Ríkislögreglustjóri hefur virkjað viðbragðsáætlun vegna komu flóttafólks frá Úkraínu. Stjórnvöld áætla að 1000 til 1500 manns komi hingað á næstu vikum. Bandaríkjamenn ætla að banna innflutning á jarðefnaeldsneyti frá Rússlandi. Búast er við að eldsneyti hækki enn meira í verði. Tvöfalt að þá raforkuframleiðslu til að unnt síðan á fullum orkuskiptum og auka framleiðin í orkusekknum iðnaði. Þetta er niðurstaða starfshópsum hverju sá þeirra. Tíundi hver Íslendingur er með COVID, formaður farsóttanefndar segir þau verða verst úti sem mest var reynt að verja. Ákallið sent til almennings um aðgæslu. Við verðum hérna aftur klukkan 10 í kvöld og þá verða líka fréttir í útvarpinu og svo vefur hún okkur opinn allan sólarhringinn. Þessu lokið í sjáumst klukkan 10. RÚV í kvöld. Samantekt frá viðburðum dagsins á vetrarolympíuleikum fatlaðra í Peking.